tabok no fai sok pai drop jeng Anand Biharo nog nogu tong khona sin borok rok nokori pabe mani sakar ko tongo nogui mannai ale tongo jotono dol dol kha nogui mano rianga nai tong di takuk te bukuk song mo phai sok ko jak din bo Anand Biharo burung-burung sa phai sok pai lajak nai tong di naro đây phải shop quay lại tongo I think Just now we arrived at Delhi. 400 above tongo borok 400 above for a five shop pajak deliver takbo choya ko chini borok rok phaibe mani phai tongkho takbo jaiye daga na कैंसिल पे जा रहे हैं IPFT long live long live phai tongbai ko takbo phai sobi aku borok phai mane oh tai mo klok dikira ko phai tongko